Supakké tatkané tatné appíng kumpasuké supak ngo Majuli modum aru Lakhimpur modum aralokké mili érang doyingko lubiyé. Sé moima sé Majuli modum aralo ika odokké Majuli modum aralokké duné Dambukial dolung aralokké mili érangé mibuko dakka odo mibuko dakdolo bulu airupé aiman ageré idung nolukké aiman susapiyéng gadung émna bulu mibuko dakpai émna lula Korasapori dolunglokké mili kírídélang Majuli Dambukial mili kírídé lékopé mibbom dakka émna kindu. Édé mibudé ludu je Kherkota ané ruilo mibbom daglang aiyopé mibbom daggela Kherkota ané ruido burté déburko dorangka émna mibudé dobika émna ngolu kindung. Odokké sé Majuli modum aralokké Dambukial dolung, Dambukial dolunglokké moimangé odokké Dambukial dolung aralo hé mibusém dakka odo Korasapori Lakhimpur modum aralokké Korasapori dolunglokké gom mili kírídé gíla mili kumurang poriyal gíla léko lakkopé bulu mépo sakpola sé ager sém gerka émna ngolu kinnadung. Odokké appíngé ngoluk Mising réngamé kindak je ngolukké popolokkobo ngolu ker amyémíl ba ukum éralo susapiyang gaimíl mibbom dagdag mibu dagdolo mibudé okkom niji édém édém ngolu uyu itpangé midag émna. Odokké édémípé ila bulukké kikin ramkínna ba okai okai aiman agerém gera susapiyang gala Majuli modum aralokké Dambukial dolungdo mili kírídé bulukké édémpin kinam ramnam bulu aiman ageré bulu gerra bulu mibbom langgel mibbom dakka odo mibu dagdolo burté déburko dopai Kherkota ané ruilo émna Lakhimpur modum aranglokké duné Korasapori dolunglokké bulukké ukum érang mili érang dung odé mili érado sim bulu goksulangku léko lakkopé sé bulu sé burté débur sém dodungku émna ngolum supakké lutat tíkumné lutat ukum arasopé biyala ngolu kinnadung. Odokké Lakhimpur modum aralokké Pubtele Gaon Ponchayetor ontorgoto Korasapori dolunglokké mili atakko gídak odokké Majuli modum aralokké Puruni Gaon Ponchayet aranglokké Dambukial dolung aralokké sé léko lakkopé sé burté déburdém dodung bulu mépo sakpodénna sidokokké aikup lagida ngolukké aimané susapiyang gab lagima odokké porinam aipé lagida odokké bobissot ngolukké am apiné gom aipé lagida kinam ramnam aipé apé lagimang émna bobissot ngolukké ujjol kamona obo lage émna méda bulu purbo puruk dokkop kapé adi tokké gila okkokkom niti niyom idak je niti niyom dém idanna sido bulu mibu dagnam agerém Kherkota ané ruilo dagdung. Bulu Majuli modum aralokké Dambukial dolung odokké Lakhimpur modum aralokké Korasapori dolunglokké mili érang kírídé lékopé nerkíkpé aiyopé mépo sakpodanna sém mibudém daglen dagadanna dagmogela sé supak bulu sé burté débur sém dodung sé débur sém dodoklokké aiyop aipé lagidak émna bulukké mili érangé aiyopé kumsudanna mépo sakpodanna sé kampon déré sém gídan ger appídé narangopé gídanna sém dondai goglukdanna sé ager sém gerdung émna ngolu kinnadung odokké supakké lutat kané tatné appíng kumpasugela supakké lutat sém ngo sogolok lubidubo.